Entriamo nel Triassico. Ruvon ite tl Trias, la prima perioda dl Mesozoich, che ie l'era dla vita mesana. La sëida cun l Perm, ultima perioda dl Paleozoich, ie povester la plu mpurtanta tla storia dla vita sun la tiera. La ie unida trata dan 252 milions de ani, n curispundënza de n evënt catastrofich, per chël che, coche vel paleontologh dij, à la vita mancià de scumparì dal planet Tiera. Mortes ora ie l 90 nchin 95% dla sortes. Belaudut ce che on udù tla vetrines che tratova dl Perm sfantà, mé puecia linies de organismus va inant, l mèer ie scialdi plu puer de vita, nsci sfanta la unions riches dla furmazion a Bellerophon, baratedes ora da puecias sortes che mara nchëi cun pëida na gran quantità de individuums. Chësta ie la situazion che caraterisea la deposizion dla furmazion de Werfen, che se sënta sëura de n mèer cun na biodiversità scialdi smendrida. La unions faunistiches ie duminedes dai lamellibranches, tlo udons la cunesciuda claraia, n gënder cun truepa sortes sun na plata cun Claraia clarai, la sort plu bela y plu sparpanieda ora. L ie tler sun chësta autra plates, coche l ie truep ejemplères, belau duc che toca pra la medema sort, coche dijan. Chësc uel dì che la cundizions sun fonz dl mèer fova tan dastramperies che mé una o scialdi puecia sortes fova bones de se adaté ala mancianza de cuncurënza, dajova l mesum che l vënie a sldé populazions da na cumpëida scialdi granda. Ambienc nce puech autramënter danterëi fova caraterisei da sortes che fova autramënter, che ne pudova nia se adaté a mudamënc, nce sce pitli. La storia in questi primi milioni d'anni. Per chisc motifs ie la storia de chisc prim milions de ani dl Trias relativamënter scëmpla y monotona. L mèer fova for puech sot, l ova n fonz da mauta y na biodiversità ënghe scialdi smendrida. Tla pieres usservons datrai nce fusties fossiles che desmostra l'ejistënza y l'atività de organismes che meranchëi ne s'à nia conservà. Tla mauta dl fonz dl mèer ai lascià si sënies y si tanes, ma nce te chësc cajo ie la desferenzazion tan bassa coche mei.